Machinga kulandila a president aoja zake alibe mlandu. Pano Baserema.
pano Panserema. Bwanani mwachangu tonse bwanani mwachangu amaenda bambo president vice president watu wanamegecheka bambo Michael Wusi ziko mkwambiri ziko mamai president nabele yoyo manjambo manja ziko mkwambiri Odiazeke Ayamata amainda bambo president vice ndiyeno nkhani yopweteka kwambiri yona kuti chabwino njala yekena khala kuti tonse njala ikuti pweteka chimozimozi tikanati tonse tili panjala tipange bwanji nabo vana akulaga ifeyo basino tikumataya buledi pali chilungamo iyayi amene zikwanyasa kwa ine kulankhulako zikwanyasa ine ndikuchokera komweko kumene tikudya mabulediko ndiye ine ndibwere pano nziti iyayi musalendaule pirirani umapirira njala iyayi ukamuna munthu wanyamula katundu ndi katunduyo akumulemera ukakhala wa ulemu umamulandira ndiye ine ndikuti akulu katundu walemera ine ndialandire ukapanda kulanja umakanga kuti munthu osaviridwa kuti mazoni ngambochera anthu asiyanise kupochera ndi kusumula kwamune ndi kupochera kama kusumula iya sicho chokoti eyetwe ziko mwini wake ni Allah subhanahu wa ta'ala basi tonse amene zili ngati bambo gwagula njinga ndiye akumuza munthu wina wa ntchito uzimtenga mwana wangayi azipita ku sukulu kapena ku madrasa ndiye wa ntchito uja akukwera njinga ija yekha ndiye azibale yake ndiye azinzake mwana uja nkumaenda pasi mapazi nkumatupa inu mukaona musangalala ndikuti weso awo asumire njinga akupikana asumire njinga ndikumuchita wa ntchito njingayi uzimukeza ndani mwanangu iyayi nabo asunu wangu achinjengu basi panjinga paja pui iwe mwana uja kumaenda mwana iwe mapasiwa ndi maenda pansi pali chilungamo amene yoyo muchosa ntchito amene yo mumuza kuti paulendo ngawa kuti ukunena naye koma kunena kuti njomba mama nagula njingayi muzimutenga mwana wanga azipita ku madrasa azipita ku sukulu lero mwana wanga akutupa mapazi inu mukukwera njingayi ndi azinzanu mukukwera njingayi ndi abale anu mukukwera njingayi ndi amene mwalemba ntchito pali chilungamo iyayi chimozimozi dziko lino la Malawi inuyo okalamba osauka siku lokavota munapita kukavota anthu osauka kwativotera ife kukhala pa mpando lero tili pa magalimoto tikukwera magalimoto amene watinga pa mpandoyo ndi Mulungu wakumwamba kuti tisamalire anake nonsenu muli apa umati wonse uli apa palibe amene angaline kuti wachipani kuti awa ndi anthu anga mmaja za chipani inu mmaja za chipani akasali ya mboma akasali ya awo wangali magambo wawo mulibe mulandu nonse mukudya zanu ndiye tikunena kuti Mulungu wakumwamba pamene watenga munthu Michael Wusi khala pampando mwachisanzo ntchito yanga sikunjoya magalimotowo sikunjoya kukhala ndi asilikali ntchito imene Mulungu wandisira pampando ndiyoti ndione anake zikuyenda bwanji ndiye ndikaona kuti zinthu zikuyenda bwino ine ndikuti choose ndikikwenda chenene ndalakwisa iyayi
ndiye ndikangokhala kuti ayi lichenene uneni libambone basi gamba kulya kulya udya izafika siku la kiyama, siku la kiyama ukaima weka takbir waikoma imene ndikukamba nkhani ya chakudya ndiyofunika kwambiri boma liwonesese. That is why ndikunena kuti ineyo ndikalowa mboma ntchito yanga ndikunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala watipasa anthu awawa zimene tingathe kuchita tichite, pali zina sizingatheke kuzikonza chifukwa choti tikukhala m'masiku osiriza. Zimene zozo mashehe aziyauza anthu kuti tikukhala m'masiku osiriza, mitengo ikamakwera izingokwerabe pa dziko lapansi izikwera, koma ntchito ya boma ndikuwapanga anthu akhale ma business, kuwapanga anthu akhale ndi ntchito kuti mitengo imene ikukwera inunso nthumba zilimo. Mtengo ukakwera inunso pachuma mukukwera. Sicho chokodi mulonda wa chibonga amakhala pa konde apo kulondera nyumba, kukabwera alonda amfuti umayika wa chibonga umayika wachani wafuti chimodzimodzi amene mitengo ikukwera anthu onso nthumba musitani kodi sangadandaule. Kukwera kwa mtengo pa dziko lapansi masiku osiriza izikwera, koma anthuwo tipange zoti akhala ndi chani kodi ndalama. Vuto lalikulu limene lilipo sipo malokhali koma kuyambira kale ndaona boma amene amayendera ndi ilili. Anthu ambomawo akamalakwa osamanga, akamaba osamanga, ndiye amati boma ilili liba likachoka limasiya anthu wake muti amachosedwatu ndi president ndi anthu andale akupikana. President amachoka ndi ache anzache andale amachoka, koma amene anali ma civil servants oyikidwa ndi chipani chimene chocho akasasigala mboma momo mwapesa. Ndiye boma la nyuwani likabwera nawonso amapanga zawo. Sopano awa samangidwa amakhala phe kumaononga boma limene lilipolo likati lichite izi kusokoneza likachoka awa alipo awonso alipo. Ndiye muona kuti okuba boma ilo alimomo, okuba boma ilo alimomo, okuba boma ilo alimomo. Ndiye akamamangana amaziwana kuti achinjetulawo akulya zoni uwetu alire. Ndiye amatakuuzana kuti achinjirirako. Ndiye ndikunena kuti ndikalowa mboma ine ndamatalamulira dziko ndilibe anga mmene momwe akuba. Ndikalowa mboma kusesa wonse akasesedwa muona chimozi muta kuona dziko li kuti lamba kuyenda bwino. Lero tingopanga chisanzo tinati a president ine nduna ma MP tikasungidwe kina kwake tiyasiye amboma okha kuti takwira ni ntchito yabwino. Muona ntchito ikuyenda, muona ntchito kani ikuyenda. Timayipisa ndi ifeyo andale wa civil servant akatapangeza bwino mwe chipani chako ndichiti mtendayi. Munthu anapita ku sukulu kuti apangeza bwinoso akukanika. Inu kundaga titonombe angamuze nakanga zochita sopano mwagona ndiye lomwe nkulu valimwe lamuke nyumba ja simu ndiye wina anena kuti ayi konani ziteka ayi akamoti valimwe lamuke mukutani kodi mukuzuka. President akanena kuti mseu khale apopo palibe zokambirana umangidwe abesa mangewo kuchosedwa ntchito olo kudya komweku malamulo pa nyumba pako umangotema sima mwangodya osavinira yayi koma kundaga sibeka ngubira kwangotenga nyambaka kaona kudya kafinyira njira pana udye. Tsopano tikuna kuti ufulu umene muli nawo umene Mulungu anakupasa na aliyense paika ziko lindilanu osamapepesa pa 16 pokavota mukufuna kuti zonyasa zonse zichoke ziko liyambe mwanyuwani limene lilibe anthu akuba kale mbomamo. Nthawi zinatu
mmatenga uyu wakuba kumwika hapa kutosa so wakuba kuzatenga wakuba kusia umu kutosa wakuba uyu iyayi wakuba wokubera chikwanje ndiwo bera mfuti woso ndi akuba ena mmati oyayi chipani chachu ichichi chachikulu chakalekale ndikwauza anzanu kuti chipani ndi chipani amaendesa boma ndi munthu si chipani chachikulu choyo ndikati gari moto ngati iyo yayikulu yabwino wina wabwera kafsienta inu kuthamangira gari moto iyo ndiye mukasuzumira gari moto yayikulu yo mupeza driver wake amwere ukana winayo akolewe wina ali uko taizo sakazuka mamawa ngologo na ugumire mukwera gari moto lake iyayi mukwera yaying'ono yo chifukwa chani mukafika nkhani si chipani chimene mukusatira nkhani ndi driver amene watuluka kuti ine ndikuyendesani bwino malayi muno muli mavuto ku area makuza na ku area tiyeni tionse tikavochera wakuti area yayikulu ndi nyumba mwanumo inuyo ndi akazi anu ndi ananu mukakhala pansi chifukwa kuchokera pano ngati mulibe blanket simmakatenga ku area blanket simutenga masokano blanket mukakamba kuti kodi kunyumba kwanu chaka chino muli ndi mwayi waukulu kuti dziko lisinthe lisizabwererenso kupanga zonyasa uyu wabera anthu awo nduna zikumanga nyumba zikulu ndalama azitenga kuti ayi munthu akangoti waba kumango awo ndi kundende basi munthu akaba kwawo ndi kundende waulesi achosedwe inu lero tipali azimayi ena umpeza azimayi ali pa bedi kuchipatala ali wagona pa mattress pali mikozo munthutu mayi olemekezeka wagona pa mikozo omusamalirawo ndi ochepa manesi madokotala kuti nawonso akwezedwe nawonso akayindiza bwino sakupasidwa nesi ali pa ngongole yakatapira angagwira ntchito bwino dokotala wakatapira angagwira ntchito bwino boma lisamalire manesi madokotala aphunzitsi aku primary angonyozeka koma tonse kuti tikhale panopo ni ndani maphunzitsi aku primary dziko lino tikamati usogoleri ndi anthu popanda anthu ayi mamuna wabwino onyada amanyada chifukwa cha mmene mkazi wake anake akuonekera dziko chimodzimodzi a president vice president nduna kunyada kwathu ndi mmene dziko likuonekera lero anthu ena akulephera kupanga alubaini ndalama palibe alubaini kulephera ndalama chani kodi sadaka kulibe ive ndikuti mwana china kuti aba sino tifatikalwese jando ali ine ndalama ndilibe chakudya kukhala kujando ndi chakudya zuwa losene mpaka na mwezi mgo azije jani hai ndiye ndo ndifuna kupempheni kuno uthenga ndikukuuzani mupite mufalise konse kuno kuti pa 16 mukandivotere cholinga chake dziko litilikonze tisuke dzikoli palibe zoti wina akanena kuti apo pakulakwika akukira president si munthu samalakwa ine si munthu sinimalakwa osaopsedwa ndi magali moto kuchuluka chonchi olo achuluke chonchi ndimakwera mosemo ndimakwera mpando ngati gali moto ingati ine ndi mphuno ziwiri ndili miyendo folo inu ndine sitifanana ine sidwala malungo sindimva njala iyi ndi ntchito osamati iyayi a vice president a president muta kupereka ulemu chifukwa cha ulemu koma osati ulemu wa mantha ayi ena apanga mwana azikuuzani ngati chemanganya bebala ndi manganya koma manganya ndi vice president ine ndagwira ntchito kuchipatala dokotala kundisira patient ndaberekesa ana m'manja mwangamu ana mbirimbiri ena amwalirira m'manja mwangamu zinayi za umanganya ndagwira ntchito kuadira kudiyesa mdziko muno nsanje tukaronga ndagulira mankhwala boma 6.4 billion ndimabwereza ndayenda maiko ambirimbiri kugwira ntchito ndi azungu
manganya ameneyo kodi akamati manganya ndi chani? Manganya zili ngati wina amasema mpini, akusema mpini ndi luso lake. Aliyense angasema mpini, alipo ena luso losema mpini alinalo. Sona uja kafuna kwa kwatira osema mpini unganati hii osema mpini awawa. Kodi kusema mpini tu kwatira zikufanana? Zikufanana? So no Halo, timbane pali zina ukaziona umati ai apapa sindidusa asirikali mai awa ndi amayi azawa kuvomereza nawa awiriwa amene wati mutenge manambala awo lachisanu abwere ku Lilongwe kunyumba. Kumachokoza iti chimene akubwerera awa. Number 1, tikufuna kuti mavuto a azimayi imene akuyimbira ndikumva nyimbo tikhale pansi azimayi tiyathandiza bwanji. Nkhani ndiyoti mapresidenti ambiri silizongenali wonse angoti ndikalowa mboma ndiza ine 16 September sanafike ndipanga chimozi chimene dziko lonse la Malawi lidziwe kuti wayambapo tu. Wayambapo. Osangoti ndiza ndikuti ukakhala kuti wakonzekera upresident umakhala ndi anzako mapresident ena maiko ena azungu maiko ena ndiyo mauza kuti ndifuna ndiyambepo adziwe kuti inu ndiite tili limodzi Malawi timusanduza a 16% kwani waile sizalengeza kuti cheusi ati mwakuti ndiye muzaziwa kuti zayambika. Pazikhala umboni pati bwenzi uli ninjala ine ndi ninjala ndimafuna ndimwe kafanta hapo iyayi ndikaza kukwatira zona iyayi ndiye no amayi ashado ndi njomba tabwera ndikunatwa kuoneni awa simukwaziwa eya kaimana awa timango achula kuti Kapoloma boys awawa odia zake alibe mulandu kuyambira kale 2016 ikuyenda pasipasi awawa ndamenali opanga coordinate kunoko ndiye ndi mapempha zikumveka kuti ukapita kwa kutaka kumenya ukapita kwa ataka ndimenya ineyo ndiye awa manena kuti akangoyerekeza ndenda kuti yayi olwabwere kunoko mwalandire chifukwa kunoko kuti tiyambe kuishosha sigwirayi tiyeni tikhale pa mtendere olo mutamba kuti apanga chani inosatani
osabwezera andisokoneza kutenga upresident. Zikagundika zomenyana andisokoneza. Ndifuna ndilowe bwino ndikamange bwino. Ziko kwambiri chito mene ndikugwira. Ine kuno nkhani ya chipatala, nkhani ya misewu, zonse zimene si manifesto kungobwera pano manifesto kumangowerenga za chizungu za kumangowerenga. Ine sindipanga zimenezo. Manifesto yanga ndikakhala pansi pamudzi ndikumayilongosola muchichewa anthu ayimve. Manifesto ingakome mmaka koma ngati mboma muli anthu olakwika manifesto sichitika. Boma ndi chani? Boma ndi anthu anyamata. Zimene mwachita kuno mwandipanga kukhala ndi chisoni chachikulu mtima mwanga. Chifukwa ndikuti ona ndi anyamata kundiimbira kundikondwerera ndapangira chani sinapangikira kalikonse. Mwangosonyeza chikondi. Ineyo ashado anu akabwera akulongosolerani. Ashado zija kubwera panopa kandalama apapa. Kubwera wina. Zimene zijazo zopangisa usiru. Mulandire kanu, muzipanga business, muzija zanu msakaye ni mulandu. Ngani ya mapassport. Kani ya mapassport. Mapassport anakuendera mapassporti. Zimene zikangolowa mboma zata. Ngani ya mapassport ikufuta chifukwa chani? Ndikuziwa ineyo. Mapassport muntu kuyendera passport miezi 3 ayi network hii ayi zavuta. Passport muntu wakwao kumalawi akulepera kupeza passport. Mukandisanga ineyo ndikuziwa poka kodola, ndikuziwa chikuchitika ndi chani. Ndimene kuti nakuti mmene ndikuti inu tandisankhani muone amene akutukwa ndonga mbiri, amene akudedwa anthu akuziwa kuti nakuti ndikakalowa sindimakafunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndikangofika zingoti wao ndi hapo gwe ajala mwe mtame pasi mwe njalo kumangu enu mwe kwachi kwenu mfandi kusuwa kulani kodi zikuchitika. Abale ndi alongo ineyo ndathokoza kwambiri pa 16 uthenga umenewu yenda nawo ndi konseku mukandivotere ziko iyi likhale m'manja mwanu anthu agwire ntchito. Tili ndi nyanja zambirimbiri kunoko, nsomba zikudula, nsomba sizikupezeka. Chifukwa chani? Shuga akudula. Tayaka muzu kampani nali imozi, lero makampani atatu. Shuga akudula, shuga akusowa. Iyayi sikudana ndi munthu koma tikonze zimene zilite kukonzedwa. Allah subhanahu wa ta'ala akudaliseni ndithu nonse mukayitendere wa Mulungu. Zikomo kwambiri.
Ndipo kwambiri chemwali. Eti? Kwambiri kwake. Kudya zake alibe mulandu. Mazu akale. Kwa mulandu kudya zake. Zimakhala bwino. Ziko mwambiri.